Feliz anochi, bon bini na otro edicion di Na Cas cu Edjean, e di 99 edicion. Tempo a bula, nos ta yegando ya na e di 100 edicion otro siman, djaluna dia prome di augustus. Hopi contento cu boso ta den sintonia, contento cu boso ta pendiente di tur e topiconan y tur e invitadonan cu tin den e programa aki, e vodcast aki cu nos a cuminsa na mei aña 2021. Y ta gewoon tiki dificil pa kere cu ya nos ta yegando di 100 edicion. Un programa cu continuamente ta haya mas viewer, no solamente riba Facebook, pero desde dia cu nos a cuminsa riba YouTube y tambe pasa riba Canal 23, nos ta haya mas persona cu ta duna nos comentario, duna nos sugerencia. Te hasta bisa nos kende nan ta desea di wak den e programa, ki topico nan ta desea pa nos por trata den e programa aki. Pues nos ta gradici boso pa e apoyo, pa sugerencia, pa sosten. Y nos ta gradici aki nan tur esnan cu a acepta e invitacion pa por tabata presente den tur edicion nan aki. Echt conversacion nan cada biaha hopi interesante nos tabata tin. Esey ta e caso di awe tambe, pero prome cu mi introduci mi invitado di awe, cu ya m'a anuncia djaluna caba, mi kier felicita e grupo RCC Aruba, cu ta e grupo Aruba Rhythm Circus Company, cu ayera cu m'a wak nan presentacion di America's Got Talent, mi ta sigur cu hopi di nos, e gran mayoria di nos cu a wak e, a sinti nos mes, of mi por pa mi, hopi alegre, despues di un dia asina druk pa mi, un dia pisa, ne otro dia nan pisa den sentido cu bo tin hopi cos di haci, hopi proyecto, etc. E dia ta largo, bo ta yega y bo ta wak un presentacion asina di grupo cu bo conoce, grupo aki, mi ta corda a tabata parti di e show di inauguracion di e prome restaurant cu nos tabata tin e tempo ey. Y tabata asina nice di wak nan desaroyo y wak nan logra rond di mundo pasobra no ta e prome biaha cu nan ta logra triunfo internacionalmente. Pero esaki sigur a laga ami sinti hopi alegre, hopi orguyoso pasobra nan a scoge pa representa Aruba. Obvio, nan ta biba aki nan, pero nan por a scoge djis pa bay como RCC Aruba, nan por a scoge pa bay representa otro pais, pero nan a scoge pa representa Aruba. Riba escenario, bo ta wak e logo di Aruba, bo ta riba social media cu nan ta carga e bandera di Aruba. Anto, esey a laga mi sinti extra orguyoso. Y awe m'a manda nan un mensahe gradici nan pa loke nan a haci. Pasobra e no tabata djis expone nomber di Aruba. Bo ta imagina bo cuanto mucha y hoben nan a inspira, cuanto mucha y hoben nan a motiva. Hey, when you believe in your dreams, things are possible. Ora bo push y traha duro pa bo por logra. Y esaki ta un di tur ehempel nan ey. Y mas orguyoso aun cu nan ta parti di e sector cu mi tambe ta parti di dje, loke nos ta gusta yama e industria nan cultural y creativo, cu ta demostra cu ta posibel pa nos por exporta nos talento, exporta nos producto, exporta nos servicio, pa asina nos no solamente logra como artista, pero manera cu nan a dicidi di haci, nan a dicidi di hiba nomber di Aruba pa dilanti. Dus nos ta orguyoso y hopi entusiasma. Pasa ta kico ta next den e presentacion aki tabata nice pa wak cu nan haya cuatro yes pa nan sigui den competencia. Dus e cos nan kita yena nos cu alegria, pero, sin embargo, na Aruba nos tin retonan cu continuamente ta presenta y awe nos ta bay papia di retonan, pero tambe di potencial y di solucion, posibel solucionnan pa situacionnan cu tin riba nos isla. Djaluna m'a anuncia cu mi invitado di awe ta un persona cu awe ta bisti e pechi di representante di e comerciantenan cu ta riba Welcome Plaza den Oranjestad, cu ta parti di e grupo cu ta e prome cara cu e turistanan crucero ta topa ora cu nan ta baha for di crucero ey y bin ser conoci cu nos isla. Mi no conoce desde awo, mi conoce pa hopi tempo caba, mi conoce como un ser creativo, un persona cu pa hopi tempo a aporta tambe na mi exito como artista, un persona cu pa hopi tempo a brinda su sosten na ami como cantante y na asina hopi otro local, door di skibi y door di yuda nos pusha, hiba nos noticia, loke nos ta haci, eyfonan cerca pueblo. Elizabeth Guanipa. Con ta cu bo? Feliz tardi, Aja. Contento cu bo ta? Danki, mi ta contento di ta aki hunto cu bo. Danki pa e invitacion. Danki pa acepta e invitacion. Nos a conversa cu mi 2 siman specificamente tocante esaki. Hopi great di a topa bo e dia ey, hopi entusiasma, toch wel cu gana a pesar di tanto reto cu bo a encontra den caminda como Welcome Plaza, pero dispuesto pa papia, dispuesto pa showcase potencial. Y ya esey, nos ta bay conversa awe, entre otro, esey ta, m'a bisa djaluna e topico, mi ta kere principal. Pero toch mi ta desea di papia un tiki riba nivel personal cu bo pa por ta esnan cu no conoce bo, ken lo no conoce bo, pero mas un nivel personal, ken ta Elizabeth Guanipa? Y mi ta hacié den tur programa, dus mi ta duna mi invitadonan e oportunidad pa conta nos ken nan ta. Con bo por hacié di e miho forma? Ken ta Elizabeth Guanipa? Ok. Laga nos cuminsa por ta tumando ehempel for di RCC Aruba. Mi tin cu bisa e ora cu mi ta un inmigrante di tercer generacion, cu esey mi ta nifica of mi ta purba di splica di cu den famia semper ta tin Arubiano casando cu un persona di exterior. Anto ami ta e di tres generacion den esey. Mi no a nace na Aruba, pero for di mucha mi ta biba aki. Mi mama ta Arubiano. Mi a. Unda bo nace? Mi a nace na Venezuela. Nice. Cua ciudad? Mi a nace na Caracas, pero mi a biba na estado Falcón, dus mas cerca kinan. Okay. Y pa e un dje cosnan di bida ey, mi a bay for di Paraguaná, Venezuela, pa biba na Paraguaná, Aruba. Aruba. Hopi hende no ni sa cu tin un bario cu yama Paraguaná na Aruba. Sí, sí, sí. Cu cuanto aña bo a bin Aruba? Mi a bin cu djesun aña. Ok. Sí, anto. Bo ta kòrda kon e diferensia tabata? Pa bo tabata un diferensia grandi? Mi ta kere ku den mi kaso tabata un tiki mas fásil pasobra mi mama ta rubiano, semper nos tabata tin e konekshon ku e famia di kinan na Aruba, ke men for di chikito semper ta tin e biahamentu e bai bin ke men aunke ku nos tabata biba na Venezuela nos tabata por a papia, ora mi ta bisa nos, mi ruman hòmber i ami tabata por a papia papiamentu hopi bon. E mi bisa e Reto, ora ku nos a bin biba na Aruba tabata pa drenta skol anto bai siña e hulandes. Hulandes, korekto. So no ta un idioma ku bo ègt lanta kuné. No, bo bo no a kuminsá for di eerste klas ku a meur kone. Si. Sin embargo, mi ta kere esei ta e promé di hopi reto ku mi a tuma den mi bida. Mi a kuminsá skol aki den basis na Tanki Leendert ora Ubou. Den vijfde klas i asina nos a keda bai. Tabata Bo a difícil. kuminsá den vijfde klas? Sí. Imaginá bo. Pero nos a logra di gradua des di basisschool, despues di mavo na La Salle y asina nos a continua nos estudionan mas avansa. Ok. Mi ta imaginá tambe ku diferensia di klima no tabata dje grandi ei. No, no, no. Bibando den un parti basta kalor di e pais tambe. Kon kon hopi inkulká tòg wèl kultura venezolano a keda den den boso entorno komo famia? Wèl, kòrda ku e tempu ei ainda cable No tabata tei. Si, ta ta falta un tiki pa cable yega Aruba, ke men ainda nos tabata biba den e mundu di ku ta na Aruba ta dos kanal òf tres kanal tabata tin, si bo tin suerte kuater, pero tur tabata di Venezuela, ke men e transishon no tabata unu difísil, e kultura venezolano tabata hopi presente. Y ya, bo ta keda purba mantené y awor cu ami mi tin mi mesun yunan, mi tin dos dos yu mucha muhé di diesnuebe aña, un mucha homber di diescinco, mi ta purba di inculca tambe esey den nan, no. E ta un tiki mas dificil pasobra anan si a crece den un otro Aruba di locual ama biba, caminda cu ta hopi influencia pa pa streaming services. Y e idioma Pasobra mi no por ni ingles bisa eigenlijk. cable mas pasobra esey tambe ta No, pa ouderwets nan pa nan. tabata hopi Streaming ouderwets esey, sí. services y y tur mundo online ke men mi ta purba keda pusha nan ey come un cachapa. Nos si ta logrando. Nan ta nan ta hopi interesa den cultura venezolano, so nan a lanta den cultura arubano, pero nan ta interesa den cierto cosnan di Venezuela? Mi no por bisa echt, pero si un un biaha nan tabata tin oportunidad di a bay Venezuela dus bishita y locual cu nan a wak nan a gusta masha hopi ke men for e tempo ey nan ta mene ki dia nos ta bay atrobe. Okay. Ya, frontera ta será Sí, awo. bo ta wardando Pero ku esei bo por tin, solushoná. bo tin hopi famia ainda na Venezuela? Bo tin kontakto Well, ku nan? di e generashon di wela, mi wela ta na bida ainda, mi tanta, omonan, sí. Mas e manera hopi hende sa, esunnan mas yòn ta bai afó, bai buska un mihó futuro. Anto asina nos tin diferente primo ku prima ku ta plamá na Merka, te asta na Poland awor aki. Wow. I pa nan na Venezuela, kon pa nan spesífiko e situashon ta awo? E ta E ta un poko desafiante? mihó ya ku Oké. e ayuda di esnan ku ta afó. Korekto. E ta, dus si bo tin e sosten di bo famia ku ta manda bo sa divisas, bo ta, bo ta Pa. survive, bo ta, bo ta Oké. mihó. Awo, bo, bo proseso akinan eri di adolesensia, kon el a bai? Mi ta imaginá ku pa ora ku bo a kuminsá vijfde klas den basis, pa despues kontinuamente atkerí mas amigo, mas amiga, bo, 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 bo ta forma sierto tipo di aktitut tambe, i bo tin ambishon, bo tin soño. Na ki edat pa bo e tabata duidelijk kiko bo kier a bai hasi den bo bida? Kuantu aña bo tabatin? Bo ta kòrda esei? Mi tabata tin diesshete aña i ainda mi tabata bayendo skol. Pero mi mi mama buskando algu pa mi hasi den vakansi tabata tin un kolega di dje kasá ku un miembro di prensa trahando pa Bon Dia Aruba. Anto asina via via mi a sera konosí ku señor Toko Winklaar. Mi a haña un afspraak pa un entrevista kuné, pero e no tabata un entrevista manera ku bo lo imaginá bo un entrevista pa trabou. El a bisa mi e tin un konferensia di prensa na Biblioteka Nashonal, anto pa mi topa einan. Mi di ok, mi ta kere entre su trabou nos lo kòmbersá, anto e lo haña un idea di ken mi ta i kiko lo mi por hasi. Ora ku mi a yega na Biblioteka Nashonal, El a pasa mi e tape recorder ku bo ta ta usa e tempu ei. El a bisa mi, Tuma, bai entrevistá e meneer ei. Anto e meneer ei tabata señor Alwin Nectar, eks hefe di polis. Korekto. I tabata un di e momentonan ei den bida ku mi ta kere tur kos ta alineá. I mi a bisa, ok, ta bon. I mi a bai i mi a entrevist'é. Ah, mi ta sa ku bo a kuminsá asina yòn. Sí, dus semper Toko ta konta storia aki ku el a benta mi pa e tribonnan, anto mi a sali bibu. Kuantu aña bo a bo a hasi e trabou aki? So, ami a konosé bo asina. Segun mi, mi a konosé bo na Bon Dia Aruba, skibiendo pa e korant. Sí. Kuantu aña bo a hasi e trabou? Basta. Mi tin awor aki bayendo pa 27 aña. Wow! Sí, pasobra nos a keda hasié mientras ku nos tabata kabando na skol, dus mi kuminsá for di e tempu ei, sí, 27 aña. 27 aña. Ma ègt kere ku promé ku esei bo bo lo tabata tin algo otro kreativo ku bo tabata hasi, pero e abilidat di skirbi e orinan bo ta tine semper òf bo a bin desaroy'é mas na na No, na young adult? definitivamente sí, definitivamente den e práktika bo ta desaroyá. Pero bo bo mester tin un smak p'e si. Esei bo no por siña. Ke men hopi biaha ora ku mi ta wak otro hendenan mas hóben ku mi awoki drentando den e karera aki òf den e ramo aki di periodismo òf komunikashon sosial, mi ta bisa okey, bo ta eider bo ta gust'ele òf bo no ta gust'ele. So meskos ku tur trabou e tin su kosnan bon i tin su kosnan ménos bon. Korekto. Pero algo ku sigur sigur mi ta konsehá tur esnan ku tin un interes pa hasi esaki pa skirbi, sea pa un medio di komunikashon òf skirbi buki òf skirbi poesia, skirbi kiko ta ekspresá bo mes atrabes di skirbimentu, ta lesa. Solamente lesando bo ta bo ta amplia bo vocabulario, bo ta conoce e diferente estilonan di skirbimento. Cua ta bo idioma favorito pa lesa den dje? Ha! Bon, di e idiomanan cu mayoria di nos ta domina aki na Aruba, mescos cu ami, mi ta kere esun cu mi tin un afinacion mas grandi p'e ta Papiamento. Ok. Tin un buki favorito den un di e idiomanan aki of por ta den Papiamento tambe cu bo echt a gusta of? Bo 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 ta pone mi on the spot. Que Bo nos ta ta lesa bin pa papia hopi. di Welcome Plaza awor. Mi buki favorito. Ok. No, mi no por bisa. Por ta tog un na spañó si. Ok. Isabel Allende, Eva Luna ta algo Wow, cu ta ok. bin na mi mente awor aki, si. Ok. Durante e e e trayectoria aki di 27 aña mi ta imagina tambe cu ta hopi basiña. Pero ta hopi conseho tambe lo bo a scucha, hopi conseho por ta hende lo a duna bo. Kico segun bo ta e miho conseho cu bo por a haya den e ambito di di ta un periodista, di ta di ta un hende cu ta skibi noticia? What's the, kico ta e miho conseho cu segun bo bo por a haya? Mi tabata tin oportunidad di a traha cu figuranan hopi conoci, hopi renombra den medionan di prensa na Aruba, cuminsando cu señor Toko Winklaar cu ta esun cu a duna mi oportunidad. Pero tambe mi por menciona Maritza Maduro, Harold Faro y asina hopi otro mas. Wow, Harold. Ke men, Hopi tempo sin scucha sin tende e nomber ey. Sí, saludos. Pronto recuperacion, Harold. Nos ta cu bo. Okay. Y mi ta ta hopi conseho for di e cosnan mas di mas basico di con pa traha un articulo te na pa mi esun mas importante ta nunca stop di siña. Okay. Semper tin algo cu bo no sa cu bo por bay fona y bo bo por profundisa bo mes den dje ke men pa mi conocemento general ta un ta kere por ta un di mi hobbynan. Kico ta un di e retonan mas grandi cu bo a encontra den e trabou aki? Esei no ta un trabou fácil. I mean, bo tabata skirbi di tur tipo di noticia, right? Sí, I no sí. bo no tabata dedica solamente na Pero esei ta algo cu bo ta gusta. entertainment. Correcto. Bo tabata Politica, Sí. economia, suceso, tur cos. Si bo ta, si bo ta permiti bo mes bai den tur area, nan ta bisa bo, ok, dal bai. Anto bo ta siña un tiki di tur. E ora ei. Reto tin? Tabata tin? E reto, si mi mester menciona uno, ta e transparencia di informacion for di instancianan oficial na Aruba. Cu ta un reto pa hopi aña. Si, dus tin acceso na informacionnan, por ta stadisticanan, por ta ley, por ta raportnan, manehonan. Esey ta e reto di mas grandi cu mi ta kere mi coleganan tambe lo lo ta di acuerdo cu mi cu e ora esey ta e reto di mas grandi. Ora cu bo kier comunica, ora cu bo kier haci un articulo cu profundidad, cu investigacion debido, esey ta e reto di mas grandi. Como como periodista y como persona cu manera bo a bisa ta skibi dor di ta skibi over di asina hopi cos, economia, politica, cultura, etcetera, bo ta haya un bista, mi ta kere, bo ta haya un bista hopi cla kon nos komunidat ta hinká den otro, kon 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 e kolektivo ta mustra. Pasobra bo ta bo ta eksperensiá asina hopi hende, bo ta kombersá ku asina hopi hende, bo ta bo ta haya hopi perspektiva, dus di diferente hende pa mira hopi kos. Anto segun mi bo ta haya un bista hopi kla kon e isla su sosiedat ta hinká den otro. I komo periodista bo no mag di duna opinion, bo mester skibi objetivo ora bo ta skibi. Bo tin tur bo derecho di duna opinion, pero bo mi ta pidi bo un opinion. Basá riba tur loke bo a eksperensiá te awo, kiko ta kiko ta parti di aspektonan di di ora mi bisa nos kultura nos ta kore bai pensa riba nos ekspreshonnan artístiko, pero ami ke men kon nos ta komo Nos komunidat. folklor, nos Tur kos, tur kos. forma di biba. Korekto. Kiko ta un di e kosnan ku semper bo a deseá di wak mas desaroyo den dje? Ku nos por ta mihó den dje? Basá riba tur bo eksperensianan ku bo a mira te awo. E ta bai sona un por ta un poko cliché, pero e ta edukashon. I mi ta bai splika e ora mas un tiki mas profundo. Formashon den e artenan bisa tradishonal di Aruba. Ku esei mi ke men bèrdat nos tin diferente institutonan edukativo, nos tin ta hasi un enseñansa pa empleo ku ta un bon organisashon, pero den enseñansa pa empleo por ehèmpel bo no ta haya un kurso di kon pa traha un transhi, kon pa traha un trankera. Interesante, ok. Kon pa traha un kahi òrgel. Ok. Kon pa kushiná e platonan típiko di Aruba. Anto esei ta kosnan ku mi hopi bia mi ta bisa, oh my God, un dia niun hende no ta bai sa kon pa hasi konan ki mas. Ja. E ta un arte ku por ta lo bai pèrdí. Válido. Anto ainda nos ta na tempu pa hasi esei. Sí. Mi ta sigur ku tin mas, si nos ègt sinta kombersá di esaki, analisá, pensa, lo tin hopi otro kurso ku por wòrdu duná. Traha tambú, maraka, instrumentonan musikal. Pero ta kosnan ku nos tin ku probechá esnan ku ainda sa kon pa hasi pa pas'é over na e otro generashon. Nice. Awor mi a yama puntra bo kiko kiko nos por mihó, pero mi ta imaginá ku bo lo a eksperensiá tambe kosnan ku ta resaltá komo kosnan super bon. Kiko segun bo ta un di e potensialnan di mas grandi ku bo abo a mira riba e isla dor di papia ku asina hopi hende, dor rekonosé asina hopi hende? Ki potencial bo ta wak riba e isla cu cu por tan toch wel nos no ta mi no sa consciente di dje pero cu nos tine cu nos ta. Ok, esey ta un tiki mas dificil. Si mi si mi si mi ta kere cu mi a comprende bo pregunta bon. Tin tin hopi diferente tipo di potencial na Aruba, e potencial intelectual. Nos ta papia poko dia ei di ekonomia sirkular. Anto un hende di afó di California tin ku bin bisa nos, boso por hasi uso di awa òf tur e rikesa ku tin den awa. Anto ami ta mane, dikon un hende tin ku bin bisa nos esaki si nos ta supos di sa kaba? Anto pakiko nos no ta sigui desaroyá esei? Kere den nos mes, mi ta kere e ora ta e asuntu akinanan. Kere den nos mes un hendenan. Den e kapasidat ku nos tin, den e ideanan, den inovashon, den arte ku tin biaha, ya bo sa esaki hopi bon. Nos no ta tuma dje serio ei. No. Esei, esei mi ta kere. Ok. Si, si bo, si bo ta tin oportunidat di bai bèk pa skohe, bo lo skohe e, e, e mesun rumbo aki? Periodista, skirbi? Of bo lo ta ta, lo bo lo ta ta kier a skohe algu otro? Sinseramente no. No paso mi no ta gust'é, mi ta disfrut'é masha hopi mes. Komunikashon, e letranan, dus traha ku palabra. Ta algo cu mi ta disfruta enormemente. Pero e ta algo conoci tanto na Aruba como na Latinoamerica como tur rond di mundo e no ta un di e profesionnan mas reconoci of bon paga of respeta. Paso si bo no ta di acuerdo cu locual cu e berdad cu e persona, e periodista ta trece pa bo, di biaha e no ta bon. Dus, manera mi a bisa awor, no? E profesion di comunicacion social tin su cosnan bon y su cosnan menos bon. E ta jammer si, no? Traha riba djadomingo, algo cu te dia di awe hende ta keda sorpres, bo ta traha riba djadomingo? Ta mene, si, pasobra tin coran djaluna, toch? E ta jammer, no? Pasobra den e conversacion cu mi tabatin, segun mi ta djaluna e tabata, si, cu un persona cu ta biba na Hulanda, Keila Maduro, Mi ta puntr'é for di su perspectiva con e ta wak sociedad despues di a dicidi di bay biba afo. Anto, eigenlijk loke el a contesta tin un tiki di haber cu loke bo ta bisa, pero su contesta tabata cu nos no ta expresa, nos no ta critico, nos no ta cuestiona, of at least cuestiona e cosnan relevante pa cuestiona. So nos ta critica manera ta tin critica di e grupo cu ayer nos a mira. Exactamente. Sigur hopi djesnan ku ku a kritiká nan me nan no por ni bula kabuya, pero pero ya nan ta kritiká. Pero Na mi parecer nos ta krítiko pero no objetivo. Nos ta lesa un titular di un notisia, anto ya kaba nos ke duna nos opinion ariba dje. Korekto. Nos ta skucha un 10% di lokual un hende a bisa, anto ya kaba nos ke forma un opinion. Anto nos nos tin ku konosé, siña lesa, siña skucha promé ku nos por reakshoná. Einan mi ta kere nos lo por mehorá hopi. Anto einan segun mi ta bai bèk na loke bo a menshoná awor, edukashon. Sí. Ta kere ku e tin di haber ku formashon tambe di di nos hendenan i. Den skol básiko nan ta siña bo e normanan di e bon oyente, di e bon parlante, pero aparentemente hopi di nos a lubidá riba nan. Serio? Nan Tin siña nos asina? cierto normanan. Ami ta kòrda esei. Kòrda esei. Ami ta djis kòrda ku tempu mi tabata mas chikitu mi tabata hopi interesá pa sa mas di e storia i e historia di Aruba. Pero ya, nos tabata wòrdu eksponí mas tantu na na historia europeo. Pero mi no tabata muchu konsiente komo hóben einan ku eigenlijk lo tabata great pa nos sa mas di nos mesun lugá. Mi ta kòrda si ku manera bo a bisa nos tabata hopi eksponí na kultura venezolano, dus Venevision, RCTV, nos tabata konosé tur e commercialnan, tur e kansionnan, Sábado Sensacional tur djasabra, tabata un lokura ora Sábado Sensacional tabata bin kinan. Pero segun mi nos tabata sa mas di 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 Venezuela ku di kinan. Mi tabata sa e himno di Venezuela for e kabes. Ora nan ta tok'é segun mi, mi no ta kòrda kuantu ora e tabata, pero Gloria al bravo pueblo, mi tabata sa. Seis ora di mainta, diesdos ora di merdia, Awel, lo diesdos ta diesdos ora segun mi por ta ta. hasta seis ora di atardi un tempu, pero diesdos ora di anochi tambe si. Pero einan bo ta wak e importansia di medionan di komunikashon Korekto. i e ròl, e responsabilidat ku kada medio tin den eduká e pueblo. Paso si nos medionan di komunikashon ta ta mas enfoká ariba nos mesun historia, nos mesun kultura, nos mesun kustumbernan, etsetera, nos mesun informashon òf nos mesun identidat, anto e ora ei nos tin chèns ku e próksimo generashon por bisa mi konosé mas di Aruba ku mi konosé di Merka. Korekto. I by the way, na Merka esaki tambe ta sosodé. Tin biaha E propio programanan di televishon di Merka, mi ta kòrda un Jay Leno tabata tin un sekshon den su Tonight Show ku e ta yama Jaywalking. Hasiendo pregunta riba kaya. Anto e ta bai riba kaya hasi pregunta, anto e ta puntra e siudadano merikano kon yama e visepresident di Merka i nan no sa. Nan no sa. Dus pa mi mustra bo por ta e no ta un malesa di nos aki na Aruba so, pero nos sa si kiko e remedi ta. Ta hasi, duna nos tin ku duna. Eigenlijk bo a pone mi pensa tambe, eigenlijk ya, ta merikano mas tantu ku ta hasi hopi di pregunta. Unda tal pais ta situá, pero e merikano no ta ni aware. Mi no sa kon hopi nan ta, no, di, di, di geografia mundial. Sei si tòg segun mi na Aruba nos ta, nos a lanta sabiendo esei. Pero interesante, e kombersashonnan aki ta sosodé entre periodistanan? Boso sa, sa sinta i kombersá over di e tópikonan aki? Sigur ku si. Hopi bia Nice. den redakshon bo, bo ta kombersá. Bo, bo ta sostené otro pasobra bo, bo ta bin anto bisa, Tin tal kos tópiko ta pasando, anto inevitablemente osea ta algo innato di e periodista tambe pa bai duna su opinion. Korekto. Si. I mean, Of e ta bisa bo ser humano bo ta keda, no? I mean, bo tin derecho pa exersa bo E no ta bay, no cu bo ta bay coy e opinion di bo colega hinke den bo articulo, pero e ta duna bo un otro angulo pa wak e mesun tema. Correcto. Kere bo ta, e ta yuda bo cubri di tur angulo e ora. Pero bo no ta na Bon Dia Aruba, right? No. Bo ta, sowieso nos ta wak abriu 24 ora, cu algun reportahe special. Si, nos ta, durante ultimo aña y mei, mi ta e editor di e corant digital Trempan, Trempan, cu ta forma parti di Headlines Group. Dus Trempan ta e ruman mas chikito di 24 ora dot com. Alright. Dus bo ta sigui haci loke bo ta gusta. Bo ta wak bo mes haciendo esaki pa hopi tempo mas? No. No. Den e desaroyonan ei cu ta tuma cu tempo, y esaki ta no ta algo djawo, ta tempo cu mi tabata na Bon Dia caba, mi ta worde acerca door diferente comerciantenan cu ta bisa mi, mi mester un press release, bo por yuda mi cu esei? Of mi mester, si ta comerciante of organisacionnan tambe, anto bisa, si, sigur, mi ta yuda bo. Anto asina ei a cuminsa algo cu esei ta bisa e otro, Elizabeth por yuda bo cune. Anto nan ta yama mi tambe y awe nos tin un compania cu yama Verbum Works. Oh, nice. Cu ta un compania cu mi ta describi como text management. Text management, tur locual ta relaciona cu palabra. Dus e ora nos ta haci copywriting, dus nos ta crea contenido, nos ta haci traduccion, nos ta haci proofreading of correccion. Y nos tambe ta, ya, nos ta basa riba nos experiencia cu media, nos ta duna consultancy e ora tambe. Ok, nice cu toch e ta sali algo mas for di tur e experiencia y for di tur e añanan ey. Awor mi ta corda cu na mei den e let's say pre-introduction di loke cu awe nos conoce como Impact Hub Aruba, bo tabata tey presente y by then ya mi tabata mira bo caba como un di e portavoznan di Welcome Plaza etcetera. Anto mi nunca a puntra bo, pero e vraagteken semper tabata con bo a cuminsa involucra bo mes den e Como ta bisa e colectivo aki di comerciantenan riba Welcome Plaza. Mi nunca puntra bo, pero e tabata hopi duidelijk si cu bo tambe ta parti di e comerciantenan aki riba y cu bo tambe ta enfrenta diferente reto, etcetera. Y esey ta un di e, e, eigenlijk e motibo principal pakico nos ta conversando, pero mas interesante si pa scucha di bo desaroyo y y di con bo a yega Aruba y bo infancia, etcetera. Mi ta sinti ku hopi biaha ta hopi importante pa esnan ku ta mira por por tòg identifiká i por relate ku e persona, no? Ku por skucha un tiki di su storia, pero nos tur awor den bida di un manera òf otro tin tin desaroyonan, pero tin retonan enkontrá. Anto último tempu mi ta wak bo komo parti di un grupo ku tin hopi reto, pero mi ta haya nice tambe ku Ora ku nos a kombersá durante e apertura di Impact Hub Aruba na Harbor House, nos ta nos a papia di potensial tambe i posibel solushonnan. Mi ta gusta esei masha hopi mes ku ku nos ta krítiko, nos ta kuestioná, pero nos ta papia tambe di kon pa solushoná sierto situashon. Mi no ta kòrda ki tempu nos a kuminsá skucha di retonan di Welcome Plaza. Mi ta korekto si esaki ta na 2018 o 2019? Asina mes, si. Oké. E konsepto aki, Welcome Plaza, ki aña eigenlijk el a kuminsá eksistí? Segun ami ta bou di gobernashon di gabinete Mike Eman Dos. Dos, oké. Korekto. Si, en bèrdat esaki ta un proyekto di gabinete Mike Eman Dos pa ku ta forma parti di ful e renobashon di Oranjestad. Dus p'esei e ta konektá ku e tram, e renobashon di Kaya Grandi, etcetera. Pakiko ami lo a bai por ehempel di prensa pa ta na Welcome Plaza awendia ta pasobra ora ku mi a haña sa di e proyekto aki anto mi a pensa ok, esaki ta un bon oportunidat paso mi konosé hopi artista, artesano i markanan lokal lo mi kier por tin un tienda ku ta ofresé solamente esei. Anto e ora mi a apliká, mi ta un di esnan ku a haña un lugá i asina nos a hinka un konsepto den otro. Nos a kuminsá huntu ku òf showcasing obranan di Alidia Wever ku ta hasi tin su marka di ku yama Prenda. Elisa Lejuey tambe nos tin kuadra di dje i nos ta ta tin tambe Carla, Carla Solis. Ku ta originario di Mexico, pero e ta kasá ku Arubiana, tempu e ta biba na Aruba, anto e tambe ta krea prendanan for di pluma, for di taki, kosnan ku e ta haya gewoon den naturalesa. Anto esei huntu ku otro artesanonan por ta un poko menos konosí, pero ku ta hasi tur kos na man, esei ta e konsepto di Divi Diva. Divi Diva. Asina yama bo. Esei asina yama e tienda na Welcome Plaza. Ok. El a keda kla, e proyekto a keda kla na 2017, sin embargo, e yabinan awor a entregá na diferente komersiantenan kòrda ku tabata tin un grupo ku ya kaba tabata einan for di hopi tempu. So papiando bo di mas ku 5 aña, nan awor a muda di un banda pa otro, di e banda banda di lamá, otro banda di kaminda. Anto un di e obhetivonan di Welcome Plaza ta ta por a duna nan e por a duna e komersiantenan chikito aki un lugá digno pa traha riba dje, no djis un manera un hutje di pla di palo. E ora ei tabata tin mitá di e komersiantenan eksistente i a bin algun mas èkstra ku tabata komersiantenan nobo. Manera mi a bisa nan e yabinan a wòrdu entregá na fin di 2017. Ofishalmente hopi a kuminsá operá na yanüari 2018. Pa yüni 2018 tabata obvio pa tur esnan ei bounan kiko tabata tur e retonan. Ta tin diferente aspekto manera wifi, lugá pa sinta, lugá pa resguardá bo mes di solo, seguridat, un lugá pa tira sushi afó. Nada di eseinan no tabata tei. Dus e lugá a wòrdu entregá bèrdat, pero un bes un poko sunú. Juist. Nos a kuminsá e ora ei ta tin individualmente kioskhuurders ku a aserká dep pa kuminsá vosiferá tende esaki, bo tin ku drecha riba dje, paga tino riba esaki, etsetera etsetera. E ora nos a mirando ku no ta tin reakshon ariba e kartanan ei, nos a bini huntu, nos a bisa nos tin ku bisa krea forsa den e union. Nos a manda un karta firmá dor di tur hende ku tur e puntonan, tampoko nos no haña kontesta riba dje. I asina e kaminda kuminsá kana, okey, por ta si nos ta un instansia ofishal, den caso un asosiashon, anto e ora nan lo tuma nos mas na serio. Nos a lanta, nos a funda e asosiashon komersiantenan di Welcome Plaza. Lamentablemente esei tampoko no a duna resultado. Den bisa den yega na e solushonnan ku nos ke yega na dje di parti di gobièrnu, spesifikamente di Directie Infrastructuur en Planning, dip, ku ta esun ku ta enkargá ku maneho di no solamente Welcome Plaza pero tambe e kioskonan di Linear Park, di Carnival Village, diferente riba beach tambe tur ta ta kai bou di dip. Desde un prinsipio ta kai bou di Desde dip. un prinsipio si. Dus I eigenlijk bou di e Ministerio di Infrastruktura. Pero awor e pregunta, un dje preguntanan ku serka mi ta surgi ta ku loke bo a menshoná di di sierto di retonan aki tabata den planning si. Por ehèmpel, e ta un pregunta no, dus por ehèmpel si tin mas sombra pa pa esnan ku ta einan e tabata den planning, si Welcome tin. Plaza ta un proyekto diseñá pa arkitekto lokal Rafi Kok. Anto den e promé mi a bisa renderings di e proyekto aki bo ta wak ku kada kiosk lo tin un mane un awning, un afdakje. I esei nunka a konkretá, esei ainda no ta ei. Otro aspektonan bèrdat nan no ta inkluí den e lokual ku a keda presentá òf ta inkluí den e kontrakt di hür, pero ora bo ta papia di un plasa bo ta imaginá bo tin sierto elementonan ku ta gewoon ta hort erbij. Lógiko. Un plasa mester tin un lugá pa sinta. Sí. I ainda no no ègt tin no tin esei. Niun. Niun. Nos a facilita bo algun imagen caminda bo ta wak cu nos ta bi, dus nos como kioskhuurders ta bin cu stoel y tin biaha bo ta wak hende grandi, bishitante di, dus turista crucero di un tiki edad halto. Boso ta provee nan boso stoelnan, right? Entre esey cu calor e solo, bo ta wak tin hende cu a bira malo y nos ta atende nan, nos ta busca awa pa nan, nos ta busca un stoel pa nan bisa nan sinta. Bo sa ki nan ta sombra, pero esei ta algun di aspektonan ku bo ta bisa nan por ta nan no tabata den e diseño original, pero nan ta nesesario. Nos mester di nan. Un lugá pa benta sushi afó, no solamente pa e turista por benta sushi afó. Awe mi, awe tardi mi tabata inana, pasobra awe nos tin bishita di Alor. of the Seas ku ta di Royal Caribbean. Nos a hasi hopi hurá pa yegada di e barko aki pasobra ta un di e mega barkonan ku kapasidat di 6000 persona. Pero nos no ta tene kuenta ku ta 6000 persona ku ta bai kome, bebe, kana rònt i na dado momento nan tin mester di un lugá pa benta e cups òf e napkins ei afó. I awe tardi ku mi a pasa einana mi a ripará e barinan di sushi ku tin no den e plaza mes pero pafó ya a bai over anto ya hende ta gewoon tira na banda e ora ei. Of nan ta pidi tambe nan ta pidi nos si nos por benta esei afó. Anto anos tampoco no tin lugar pa benta sushi afó ke men nos tin ku koi nos na final di dia koi e sako di sushi bai kuné den nos auto pa e ora bai benta na kas. Pero esaki nan ta zona komo kosnan ku eigenlijk logikamente mester ta parti di di un tipo di plaza asina manera bo ta bisa. Y un Pero plaza nos ta, comercial, nos sí. ta na 2022. Ki cambio nan tin pa cu esey? Ningun. Ningun cambio. Es mas, na lugar di soluciona retonan, nos a haya retonan nobo. Pasobra por lo menos na comienzo nos tabata tin bañonan cu ta funciona y te cu dia di awe ainda nos no tin, e bañonan ta no tin uso. Nan no ta, no, no tin acceso pa publico. Y boso ta pagando huur pa e, e lokalnan aki, right? Wak, e aspecto di huur ta un tiki mas complica. Pasobra prome cu pandemia si. Ta tin, bo por imagina bo cu di 38 kiosk cu tin, tin huurders cu ta bon pagador y tin huurders cu ta mal pagador. Bo tin entre esnan cu tabata tey prome, como a menciona bo e grupo ey cu ta tin 15 aña caba dilanti di waf, Nunca nan no mester a paga un huur. Awor nan mester cuminsa paga huur. Ke men por ta pa al un cu otro tabata un tiki mas dificil pa custuma di paga huur tur luna. Esey ta cada ken su asunto, pasobra cada ken tin un contract cu dip. Pero mi no ta kere cu, mi ta kere en todo caso cu prome cu pandemia e ta ta bay hopi miho. Locual cu a pasa despues di e pandemia. Maart 2020, right? E pandemia a yega. Correcto. E ultimo barco tabata dia 13, esei ta e mesun dia cu Prome Minister a bisa nos ta, nos tin e prome caso, tur cos ta shut down. Na Welcome Plaza tambe tur hende a cera y bay. A a transcuri 15 luna prome cu e e siguiente barco por a yega Aruba bek. Anto esei ta un di e aspectonan cu nos ta den di nos sa con pa bisa si den negociacion paso of den dialogo of nos kier ta den dialogo cu gobierno over di esei pasobra nos no ta kere cu ta husto cu mester paga huur pa e 15 lunanan ei. Sin embargo nan Directie Financiën ta manda cobransa pa tur e temporada ei. Ok. Dus un di e acercamientonan cu tabata tin yo so ta varios biaha m'a mira cu boso bay bestuurskantoor por ehempel bay entrega un documento cu cierto peticionnan. Un di e peticionnan principal era lo ta esaki, dus e 5 luna di huur por ehempel. Boso a haya forma pa sinta na mesa pa boso worde scucha at least? Mi no por bisa cu no, pasobra en berdad nos a sinta algun biaha cu dip, cu director di dip, señor Jaime Cruz, cu parti di su ekipo di maneho. Nos ta trece tur e puntonan adilanti duidelijk den diferente forma di documento, PowerPoint presentations, oralmente of verbalmente. Y semper nos ta haya como reaccion di cu ok, nos ta bay studia e problematica y nos ta bin bek na boso. Y esey te ainda nos ta wardando. Riba e solucionnan nos ta wardando ainda. Y ni sikiera esun di baño cu ta esun mas urgente cu nos a trece dilanti ultimo y cu nos a bolbe sinta na mesa cu dep ongeveer un 6 siman pasa, cu nan a bisa nos e koki no por, nos mester bay bin na un solucion lo mas pronto posibel ariba dje y awe nos ta 6 siman despues y ainda no tin un solucion. Pero e ta hopi duidelijk Erinan, ineficiencia E ta hopi duidelijk. Gana di, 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 di no hasi nada. I, i mi ta wonder herinan kiko mas tin ku pasa pa por yega na solushon. Pasobra boso ta parti di e kara ku ta, ku ta bisa bon bini eigenlijk na e turista krusero. Boso ta komersiante, boso no ta hasiendo esaki por nada. Boso ta pagando un huur. I ora bo ta pagando huur den un tipo di, di, I te di hasta esun ku, pasobra laga mi hasi duidelijk, te hasta esun ku por ta tin debe di huur atrasá, contractualmente e ta obligá. pa bay paga e placa ey. Dus si e no a pag'ele, e tin cu bay pag'e. Gobierno por tuma e pasonan pa e persona aki por bisa awe mi ta entrega e yabi, mi no kier mas, pero esey no ta nifica cu e ta liber di e debe. Debe ta keda eynan. Pero mi punto ta cu si bo ta den un tipo di un mall asina eynan, si bo ta, I mean ta cos cu nos a mak medio, si bo ta pagando huur tin cierto servicionan cu ta inclui cu bo ta haya den e huur eynan. Y baño sigur ta un di nan. Security tambe ta un di nan paso recientemente tambe nos a bira victima di Vandalismo. di vandalismo. Y esey tampoco ta algo cu mester deb ta responsabilisa su mes p'e, nos mes ta pagando un security awor aki. Esey tabata mi proximo pregunta, dus for di e pot di boso mes hunto boso ta pagando un security y y ok. Paso Pa cuanto algo tempo mester caba worde boso ta haci, pagando nos tin security? inversionnan, den cada un di e casitanan aki tin inversionnan cu por ta pa un comerciante grandi no ta nifica nada, pero pa e comerciante chikito humilde ey ta Tur lokual ku e tin, esei ta lokual ku e ta biba di dje. Ke mi bo por imaginá bo e angustia di sa ku si nos no pone e seguridat, lo tur lokual ku e tin pa dependé riba dje por bai pèrdí. Korekto. Su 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 invershon i i i Su pan. su su pan, básikamente. Korekto. Anto e ora ei mi mirando ku nos experiencia di ultimo cuatro aña cu semper nos ta bin dilanti bisa esaki mester worde drecha, esaki ta necesario y tin bia ni sikiera pa nos mes pero pa e propio bishitante, e turista y nunca nada no ta worde haci, anto e momento aki si nos ta bisa ok nos no por bay warda mas ariba sector publico pa pa yuda nos of den caso esun encarga depa pa yuda nos cu e problema di vandalismo nos mes mester haci algo y lihe. Dikon segun bo e petishonnan aki òf boso komo komo grupo no ta wòrdu tumá na serio? Boso boso. Awor riba menshoná dos kos, mi no ta bai spekulá di bisa si ta falta di boluntat òf inefisiensia. Mi ta duna nan ainda, apesar di tur kos, mi ta duna nan benefisio di duda. Mi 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 ta bai durf di bisa ku por ta ta burokrasia, por ta ta falta di boluntat polítiko, pasobra nos ta komersiantenan chikito i nos no tin un influensia e ora ei grandi pa bisa den ekonomia. Aunke ku sifranan ta demostrá otro, komersiantenan chikito ta forma un bon parti di nos ekonomia. Ochenta i piko por siento di kompanianan na Aruba ta ta empresanan chikito i mediano. Danki. Pero Políticamente por ta si nos no tin un e balor ey manera un empresario grandi na Aruba. Dus ora cu nos ta bin bati na porta, nos no tin e mesun atencion cu un comerciante grandi lo tin. Sin embargo, tin cierto peticionnan, por ehempel, cu mi ta scucha for di comerciantenan mas grandi cu ta bin for di Aruba Tourism Authority, cu ta desea pa por tin mas cos pa expone pa e turista por wak mas balor, e turista crucero por wak mas mas balor agregá na su eksperiencia ora ta bin Aruba. Loke ku boso ta brindando ta parti di esei, pues mi no ta komprondé rinan dikon lo no aportá i lo no yuda pa pa kita bottlenecks ku boso tin pa por hasié mas fásil pa boso ta entrepreneurnan mas mas eksitoso pero tambe sustainable. Pasobra una bes bo disidí di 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 piki bo bulto i bai, di nan bo ta bai kuminsá haya un par di di lugá ku ta será i e no ta un nice image pa e e personanan ku ta yega, pero bo lo kier pa bo mesun hendenan òf esnan ku ta biba akinan tambe por por prof profit di di den e kaso aki e industria turístiko. Dus mi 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 ainda mi ta purbando di komprondé unda e disconnect ta. I i bèrdat por ta manera bo ta bisa kisas ta boluntat polítiko no tin pero Cosnan logico cu cu no supose ta durando asina hopi tempo. Y si nos kier pa economia por bay miho, segun ami nos tin di haci tur nos posibel pa tur esnan cu ta yuda economia draai. Awor bo papia di di cifras, bo papia di cua cifras bo ta papiando dus cu cu tin aporte na na economia? Bo mes a caba di menciona un, pero pa contesta bo pregunta, si, tin un desconexion, tin un falta di vision. Pasobra si nos kier promove e sector di industria turistico crucero, nos tin di comprende e ora ey cu e turista crucero ora cu e ta bay scoge un itinerario pa bay riba dje, un barco pa bay riba dje, e ta wak su itinerario. Correcto. Nos sa di propio declaracion di ehecutivonan di ata cu e cliente di e companianan crucero tin un preferencia ora cu Aruba ta forma parti di e itinerario ey. Esey ta bini dor di e bon reputacion cu Aruba tin como destino turistico. Y di mesun banda e ora ey nos kier pa ora cu e turista crucero scoge Aruba cu e por bin bek pa un estadia mas largo. Nos kier duna e miho impresion pa e bin bek. Pero nos no kier of nos no ta dispuesto pa inverti of nos no ta wak e necesidad pa inverti den e atractivo di Oranjestad. Semper por ta e enfasis ta mas ariba Palm Beach. Mientras cu esaki den den e corto oranan tin biaha e turista crucero tin seis, ocho, dies ora so pa mak mei Aruba. Parti di esey e ta bay den un tour. Ta bay wak nos atractivonan natural. Tremendo. Pero despues e tour ta trece nan bek Oranjestad. Anto einan nan ta bay cana rond. Anto sigur sigur na Welcome Plaza mes tin un potencial enorme caminda nos por exhibi parti di nos cultura y crea e miho impresion posibel pa yuda reenforsa e fama ey cu Aruba tin como destinacion turistico. Papiando di e impresion eyrinan, mi no por yuda di compara trobe, mi tabata na Corsou un luna y mei pasa ongeveer, nos a keda casi un luna ayanan. Anto un dia tabata tin un barco crucero den, nos tabata canando den Punda, djei nos a bay otro banda y mi a mira aparte di e artesanonan cu ta cerca di e pontoon bridge, den cada skina tabata tin un grupo tipico tocando, grupo bailando, musico tocando su guitara. E ciudad ta biba y mi ta imagina cu, ya eigenlijk mi a puntra un di nan si bos ta worde paga, nan ta si tin un budget pa nos perform. Den ken su man e ta por ehempel cu e turista crucero cu ta sali y ta topa Welcome Plaza y cu ta e prome impresion eigenlijk di e isla, su identidad, su cultura, cu bo lo kier mi ta imagina cu bo no ta bende solamente souvenirs y artesania cu boso ta bende, pero cu kisas bo ta expone nan tambe na nos musica y bo por crea un ambiente echt cultural. Den ken su man ta e ta pa haci esaki un posibilidad? Abo wak e pafó di e tereno di waf na Kòrsou? Sí. Ok. Aki na Aruba e no ta sosodé pafó di e tereno di waf, e ta sosodé paden di e tereno di waf. Dus apa tin den su budget aloká suma òf un fondo pa ora ku tin barkonan, mi no sa si ta tur pasobra mi no ta paden, pero mi sa sigur ku den sierto okashonnan nan ta pone steel pans, steel pan òf un grupo di baile. Di aba yegi bai riba crucero, ami yegi bai riba No, ami, crucero, no, mi no? just bai come un biaha riba, pero echt bai trip cu vakantie Wel, nunca. esunnan cu yegi bai riba crucero sa cu bo, ora bo yega na un puerto, na un waf, bo tin ansha di bai y cuminsa conoce pasobra atrobe bo tempo ta limita. Ke men no necesariamente bo ta pasa door di e terminal masha lihe mes, djis bo bai pafo, anto coy un tour of haci locual bo ta bai haci. Ami ta di opinion cu e steel pan cu ta worde poni paden di tereno di waf no tin e mesun efecto of e turista no ta no ta bay aprecia mesun bon cu si e lo tabata pafo. Juist, ok. Nos como organisacion, como asociacion di Welcome Plaza nos a yega di acerca ata tocante esaki. Nan ta ta receptivo pa nos iniciativanan, pa nos ideanan, mas sin embargo semper ta bai bek na e aspecto di presupuesto, di e finanzas. Tambe tin e aspecto di logistica caminda cu mester tin permiso di polis, mester tin autorisacion di dip, anto einan ta caminda cu mi ta bisa nos tin un desconexion. Atrobe. Exacto. Pero e e potencial ta, e posibilidadnan ta, e boluntad sigur di nos banda como comerciantenan ta ei. Pa esnan Pa cu crea Correcto. experiencianan autentico cu ta e e objetivo di mercadeo di ata. Awor, banda di e e retonan aki cu echt ta zona hopi, pero ta zona cosnan cu cu den mi mente logico ta facil pa resolve eigenlijk. Pa e comerciante mes, den bo caso bo tambe ta un di nan, cu tin e local aki den Welcome Plaza. Con desafiante of no e benta ta bay di e productonan? Bo ta mira un diferencia entre e tipo di turistanan, kico nan kier, kico nan kier cumpra? Con e ta bay? E ta un mundo completamente diferente, Arjan. Sigur di mi, biniendo for di prensa, prome biaha cu mi ta ventura den den comercio, Ta hopi mi a siña di konosé i espesífikamente di turismo krusero tambe bo ta siña konosé kada Diferente sorto di bishitante. E por varia di e bishitante mericano, di origen mericano, y esun europeo. E por varia di edad. Mi ta bay splica. Laga nos cuminsa cu e mericano y e europeo. E mericano ta esun cu ta bin anto ta hopi mentalidad comercial, dus e ke cumpra. Mayoria di nan tin algo cu nan ta bay p'e, dus nan ta colecciona. Esaki ta colecciona pechi, esei ta colecciona magneet, otro ta colecciona bandera of mapa, pero bo tin diferente. Ke men einan ta caminda nos ta bisa cu e oferta di souvenirs cu tin na Welcome Plaza y na Royal Plaza y na local market tin un demanda p'e. E turista crucero europeo ta bin mas pa conoce e destinacion, ta bin mas pa cana rond, saca potret. Ni si, mi no bisa tesa, no, ni ta tin tanto contacto pero cana rond y wak. Y e no ta bay cumpra asina hopi manera e mericano y si e cumpra mes e ta bay e pidi e ora of busca algo cu ta traha na Aruba mes. Ya caba enanan, si bo coy estadistica di di nos mercado, di nos industria crucero, cuanto ta mericano y cuanto ta europeo, anto bo bo ta saca afo ki tipo di souvenir tin mas demanda p'e. Claro, semper tin e excepcionnan entre e mericanonan cu tambe ta bisa, y vooral mi ta wak e mas den e generacionnan mas hoben, e millennials. Cu nan ta bisa, no, ami ke algo traha na Aruba. Ok, great. Pero e turista crucero mericano di mas edad, e pensionado, bisa bo di 70 aña bai ariba, tampoco no tin, no ta interesa den cumpra. Pasobra nan ta djis, na mi ta bisa mata tempo dor di subi e cruceronan aki, na lugar di ta sinta y nan mes ta bisa bo, nan ta conta bo esaki, y esei ta e dushi di por combersa cu e turistanan, cu bo ta conoce asina hopi. Nan ta bisa, pa mi ta sinta na mi cas, Ta mas barata pa mi cumpra un crucero anto tur cos ta regla pa mi. Ok. Y mi ta conoce mundo. Dus no precies interesa pa cumpra No, pasobra no ta artesania of souvenirs etcetera. Ma esaki ta mi di seis of mi di ocho biaha cu mi ta bin Aruba. Mi tin tur cos di Aruba caba. Kico ta kico ta tur loke ta wordo ofreci? Pasobra nos sa duidelijk cu tin souvenirsnan por ehempel cu tin gewoon Aruba riba dje, cu mi ta imagina tin un grupo cu ta interesa den esey. Pero bo menshoná ku e inisiativa di bo tambe tabata pa por a habri un un tienda ku por a ofresé kreashon di nos artistanan di akinan. Sí. Den su tempo di gloria, aunke apenas nos tin cuatro aña, pero den su tempo di gloria Welcome Plaza tabata tin Trudy Lampe ku su mesun tienda. Korekto. Ku ta un artesano lokal, e ta traha pòchinan di klei. Tin Lia Maldonado ku tambe ta agrupá, ademas di di bende su mesun kreashonnan, e ta agrupá vários otro artesano lokal den su den su kiosk. I nos ta tin Kosecha, ku tur hende konosé Kosecha tambe komo un organisashon ku ta promové artesanonan lokal. Lamentablemente di tur eseinan ta Lia Maldonado i ami so ta ei ainda. Pandemia a pone ku i e no solamente pandemia pero e maneho di dip pa ku Welcome Plaza di no duna reakshon na nos petishonnan e insertidumbre ku esaki ta krea pa e komersiante ku ta bisa bo sa kiko mi mi tin ku entrega mi tin ku sera pasobra mi no sa si dia di mañana mi tin ku bai paga e diesinko lunanan ku mi tabata sera anto Esei no, no ta halbaar. Cual a sosode den caso di Trudy tambe. Cual a sosode den caso di Trudy. Mi ta corda di a lesa den, den prensa um, un, un, ja, un biaha cu el, el, el a echt expresa su mes di e situacion y con e ta y no tabata e situacion peso. Mi ta imagina tabata pa hopi hende. Nos ta tin un otro artesano tambe, mi no ta corda su nomber awor aki, pero mi sa, e ta un señora, si mi yama Teresa, e ta pinta cuadranan chikito. El a haya oportunidad di, um, di ta den un di e kiosknan. Y despues di tres luna el a cera pasobra el a bisa no tin e fluho di persona, e huur ta mucho halto, el a bay. Dus e ora ey e argumentonan cu mi ta corda cu un di e diferente ministernan di infrastructura tabata tin pa cu Welcome Plaza cu ta solamente productonan local mester worde bendi inanan, e ta bunita, mi ta apoya tur e artesanonan local y tur e marcanan local, pero den practica e no ta sostenibel. Sí, pero si e ta asina desafiante pa bo por tin bo negoshinan. Dor di esnan ku ta manehá eigenlijk e plaza. Si e ta asina desafiante kaba ta ki gana bo lo tin di bai hasi negoshi. I awendia nos tin, si mi no ta hera shete, si no ta ocho kiosk ku ta bashí i ningun hende. Kuantu tin total? 37. Einan tin 37. Oh, ok. Shete, ocho ku ta bashí i i e e outlook p'e próksimo seis lunanan bo ta sinti ku algun di nan ta a punto di bisa bo sa mi mi no por mas, mi no por sigui mas akinan? E incertidumbre financiero di bi di por bisa nos, si, ta ok, bo no mester paga e lunanan ku bo tabata será. Si, boso merece un revision di e e huur, di e prijs di huur pasobra no tin, awor aki no tin baño, no tin security, no tin wifi, no tin nada di locual bo ta haya na otro centronan comercial. Mi no, y no mester ta luhoso, e por ta te hasta local market Pa e mesun prijs ta ofrece su tenants hopi mas di locual ta worde ofreci na nos na Welcome Plaza. Ke men si, mi ta wak cu ta bay yega un momento cu e incertidumbre ey ta bay obliga si no ta un varios comerciante mas na bisa mi ta cera porta. Ok. Mi tin cu bay un rato, e break comercial. Mi ke sigui conversa asi di e situacion akinan y tambe, ya, nos por papia di posibel solucionnan pero mester tin boluntad tambe. Di esnan ku ta ku ta manehá e plaza. M'a mira ku boso ta tin un presentashon tambe na dip lo ora asina 2019 nos a pasa un pida djesei ora nos bin bèk. Pero promé ku e commercial break nos ta kòrda bo riba e Back to the Sixties and Seventies ku lo tuma lugá den Cage Nightclub dia seis di ougùstus kuminsando pa nuebe or di anochi ku Back on Track Band. 35 florin pa entrada. Bo por manda un mensahe na 569 5442 Pa bo por tei presente si bo ta gusta e musica di a decada 60 y decada 70, disfruta di bo musica presenta pa Back on Track Band den Cage Nightclub situa hopi cerca di Taco Bell Sasaki. Pa esnan cu ta ta puntra mi unda Cage ta keda. Mi otro iniciativa tambe di e industrianan cultural y creativo ta un obra teatral cu ta bay tuma lugar dia 2 y 3 di september den Cas di Cultura. Un obra titulá Amiganan pa Semper. Pa tur esnan ku ta interesá pa tei den e obra aki, bo por pasa kumpra bo karchi na Superfood, Checkpoint Color, Plaza Bookshop, Kas di Kultura òf komuniká tambe ku 566 37 11, 566 37 11, pa bo por eksperensiá e obra aki, skibí i produsí pa Farita Luidens ku vários karanan konosí Como protagonista y ami tambe ta un placer di por ta forma parti di e obranan e obra teatral aki, pues 2 y 3 di september, 25 florin so pa entrada. No bay niun caminda, nos a sigui conversa cu Elizabeth Guanipa Ungis tocante Welcome Plaza, pero tambe ideanan cu kisas por por trece solucion, pero por haci e situacion hopi mas fertil, hopi mas facil pa e e negociantenan, e empresarionan cu tin riba Welcome Plaza. No bay niun caminda, Ungis nos ta back. Nos ta bek y nos ke gradici tur esnan cu ta cu ta den sintonia, Ariana Coleman manda saludo, Daisy Cruz, saludos pa Ailey, Daisy of Natalie, mi no sa con bo conoce, ami conoce como Daisy. Leo Geerman ta manda saludo pa Elizabeth, bis'é no tene miedo pa ta un éxito mañan. Danki, Por ta Leo danki lo Leo. avisa bo. I den e commercial break kortiko nos tabata papia, enton mi ta bisa Elizabeth, bo sa mi no, mi no por imaginá kon kon exhausting e ta sinti pa pa durante asina hopi tempo purba na yega solushon i e no ta zona mi solushonnan asina difísil pa por mehorá e situashon di esnan riba Welcome Plaza i pa por hasi e situashon plasentero no solamente pa esnan ku ta ku ta hür e lokalnan pero pa esnan ku ta ku ta e konsumidornan eigenlijk tambe di di e produktonan aki. Pasobra manera ku mi a mira i boso tin un presentashon ku boso a duna, nos a mi a bisa mi a bis'é mi a papia di dje promé ku nos a bai commercial break. Nos por pasa un parti di dje di e presentashon ku boso a duna na 2019 na dip, ku ta kosnan hopi simpel ku ta wòrdu pidí. Dus bo ta wak ku tin e antena di wifi por ehèmpel, pero mi no tabata sa ku nunka e ta traha. Bo tin bèrdat un par di biaha mi a haya falta di speaker por ehèmpel ei riba. Seguridad berdad nunca ami a mira y awor mi tin cu scucha cu boso mes ta pagando esey, siendo cu boso ta pagando huur eigenlijk di un plaza cu esey mester ta parti di e servicio. Exhibicion di producto, esey tambe mas interesante cu ta tin den e presentacion. Tur kos mester ta paden, right? Dus ku boso no mag di di exhibi e produktonan pafó di boso lokal? Esei ta lokual ku, esei ta un aspekto ku si deb ta hopi mi a bisa dinámiko pa ku esei. Nan si ta kore manda karta di biaha. Pero si ta pa nan si, mi ta kere nan lo ke pa tur kos ta paden. Awor ki despues di vários bai bin nos ta yega na un akuerdo ku ta te na sierto punto bo por pone artíkulonan pafó i mi mes ta tambe ta boga pa esei pasobra en bèrdat nos tin koleganan ku tin biaha bo sa den nan den nan ansha pa bende pa mustra lokual nan tin pa bende nan por bai un tiki di mas anto sa pa nos mes nos mes di asosiashon ta bisa ey tene kuenta bo sa mester laga espasio pa hende kana pero di otro banda si bo bai buska Kalke merkado popular, turístiko, tradishonal di Latinoamérika òf di Europa, bo ta wak juist e charme di e merkadonan ei ta ku tur kos ta within reach, dus na bo alkanse, den eksibishonnan super kolorido i bunita pasobra esei ta parti di e atraktivo dje lugá. Juist. Si bo bai sea na Barcelona of hopi hende a yega di bishita e sero di Montserrat na Colombia. na Bogota. Bogota, si. Eyriba tin un mercado tambe di souvenirs. Bo por imagina bo cu nan tin tur cos poni paden, ta masha laf e lo sinti. Bo tin cu pone pero tur cos mester tin su limite. Anto esey ta caminda cu nos ta bisa den e caso aki dep nos ta willing pa yega na un regla, un codigo di conducta Caminda cu di boso banda bos ta provee nos tur locual cu ta necesario na Welcome Plaza y di nos banda tambe nos ta compromete na comporta di cierto forma y sigui cierto reglanan. Awor den caso di e consumidor mes, cu eigenlijk basicamente esun mi ta kere mas importante pa boso lo ta e turista crucero, bo tin turistanan tambe cu ta overnight na Aruba, ta pasa siman etc. Lo no por tin un formula cu Temporadanan ku no tin hopi barko aden ku tòg por trese e turistanan ei eiriba. Sí. Ta mi ta kere ta hopi importante pa mi splika na tur bo siguidornan, Edjean, ku tin temporada halto i tin temporada abou. Korekto. Meskos den hotelnan tambe den krusero òf mas ainda den krusero bo ta sinti el e mas. E temporada halto bo ta konsiderá di krusero, bo ta konsiderá ku e ta kuminsá na novèmber i e ta bai te ku mart. E ora ei for di aprel te ku òktober ta temporada abou. Wow, ok. Si den un luna di temporada halto, ban bisa un desèmber, bo ta Aruba ta risibí por ta te hasta mas ku 50 barko, tin biaha tres, kuatro barko nos ta yega di wak pa dia, òf mínimo dos. Den temporada abou, un luna manera yüni, yüli, bo ta haya seis barko pa ful e luna. Pa ful e luna. Esei ta bisa bo ku por ta dos barko e siman aki, anto tres barko aki dos siman, ke men ta un diferensia hopi grandi. Esei ta representa pa e komersiante chikito i vooral pasobra bo no ta haya e fluho. Di e stay-over visitors, dus for di area di, di hotelnan di Palm Beach pa downtown en general. Ami lo durf di bisa ku por ta di tur e turistanan ku ta bishita nos isla stay over, por ta 5% ta ventura di bin downtown, downtown y y conoce bishita boso downtown, tambe. Mayoria, ja. E ta diferente aspecto ta hunga un rol, no? Tin hopi turista ku ta bin pa beach. Nan ta sali di nan kamber, bai sinta, tuma solo henter dia y anochi bai come y bai drumi. Ok, esey ta bo prerogativo. Pero sigur sigur mi ta kere nos por hasi bon uso di mas promocion di downtown y tur su atractivo nan. Cada un di nos ta hasiele riba nos mes. Ami mes ki oportunidad ku mi tin di promociona downtown ariba plataforma nan social, mi ta hasi esey. Mi ta bisa nan, "Ey, bo sa ku tin un free trolley ku ta hiba bo rond di downtown?" Nan no sa, "Really? Wow!" Y ku ta free. Te hasta e propio pasaheronan di crucero tampoco no por kere ku e ta free. Y nan no sa ta na unda nan tin ku tum'é. Y e informacion di ki ora ta pasa, E ku no ta tey. free, unda ta pasa. Tur E esey no tey, right? No tin e no borchi, tey, ta no a tin. Nos ta duna tur e informacion e na e bishitantenan. Cual no ta nos, no, no ta nos responsabilidad, nos no, no ta nos trabou, nos no ta worde remunera p'e. Pero nos ta hasiele paso e ta di bon voluntad, nos kier pa e turista tin e miho experiencia posibel ora ku nan ta na Aruba y ku nan kier bin back. Pero viniendo back, sí, nos lo por hasi hopi bon, saca bon probecho di un mayor promocion di downtown como atractivo turistico di Aruba. Pa vooral e turista ku ta desea un experiencia, eigenlijk un experiencia cultural. Den sentido ku Historia, diferente museonan ku tin na Oranjestad. Bon, ku nan ta un ta habri ook. Ah, otro programa. Un tópico cada vez. Pero Pero awe djis mes edificio nan. Sí, sí, sí. Nos Bo tin razon. edificio di censo. Monumento nan, E etcétera. monumento nan. Bo ta wak ku nan kier wak kiko ta nos arquitectura, kiko Pero ta i nos nan historia. eri bo E ta kabay wak nan ku blauw. tin posibilidad, tin potencial. Promocion mester. Y no hasi e situacion mas dificil di loke e ta. Y brinda un bon experiencia. Paso si bo ta bai tin e trolley ta sali di nan, e tram, tin un borchi ku ta bisa esaki ta e salida y yegada di e tram. Y e ta por nada, y e ta hiba bo, mustra nan ki ruta e ta bai hiba bo na dje. Y tin un baño, un hende por, y tin un stoel caminda ku e hende por sinta, ku un dak, caminda nan por sinta wara e trolley yega, pasobra ta cada 25 minuut of mei ora e ta pasa, ora ku e ta funciona. E ta funciona solamente ora dus den siman of si tin un barco aden. Dus tur esey ta informacion ku bo no ta kere ku nos turistanan mester sa di dje. Ta hopi importante pasobra ma mak me algun turista tempo ku nos ta biba den Oranjestad ku ta busca informacion, pero tambe ta missing. Dus bijvoorbeeld Plaza Padu no tin bijvoorbeeld un plakaat ku ta konta e storia di ta ken te tres meneernan ku ta riba e statua. Pero ta cosnan ku si nos take care di nan, at least nos por konta nos storia mihó nesnan ku ta interesa. Bayendo back na boso situacion. Boso tambe un camino ainda? Ainda wardando, ainda sperando, no tin ningun outlook, no tin ningun indicacion ku e situacion lo mehora pa boso? Mi ta bai ta hopi sincero ku bo. Manera mi a bisa, 6 siman pasá nos tabatin un reunion ku DIP. Nan a bisa nos ku nan esaki nos bai haya trato VIP, ku awo si di biaha den cuestion di dias e asunto di baño ta bai wòrdu drechá. Ainda nos no tin acceso na baño. Durante e reunion ei a wòrdu bisa ku dia 5 di augustus nos tin un reunion, próximo reunion ku nan. Mi ta spera ku esei por bai dor. I awor nos lo bai tende tambe riba e aspecto di huur, por ehèmpel. Dus e Pero 5 e luna último tres email nan ku mi a manda pa rekordá ku ainda e baño no ta kla, mi no haya kontesta riba dje. Pero bo ta papiando ku nan, bo ta komuniká direkt ku direktor di DIP? No, nos no tin un komunikashon direkto, nos tin komunikashon ku su sekretaria i su sekretaria, úniko kos ku e por bisa mi ta, mi ta geef e informashon dor. Na e direktor. Sí. Pero ja, boso no ta prome storia si ku mi ta tende di ku ta purba komuniká ku No, mi direktor, pero no ta tampoco. tende nada back for di direktor, pero ok. Kon hopi bo ta kere boso lo por wanta e situashon aki manera ke ta? Mi no sa. Wak, ora bo tin hendenan ku ta mas resiliente ku otro. Na tur e difikultatnan ku nos tin, nos ta buska solushonnan, nos ta improvisá, pero tur kos tin su límite tambe. Ora ku bo ta wak e angustia ku bo a menshoná na komienso, di ku e insertidumbre di ku bo no sa kiko bo tin ku pa bai paga, òf kuantu bo tin ku paga, òf ku bo ta pagando un suma ku bo no ta risibiendo tur e servisionan ku bo mester risibí p'e. Ta yega dado momento meskos ku tabata e desishon di Trudy Lampe i tabata e desishon di Kosecha pa sera i bai, ta bai tin mas asina ein. Anto lokual ku nos a bisa na dep ta bo no kier pa e invershon aki di sientos di miles di florin di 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 plaka di pueblo pa konstruí e bunita plasa aki bira un ghost town of bira un un luga pa cholere e ora ei pasobra niun hende no ta mas interesa. Imagina bo ku ainda nos nos pasaheronan di krusero ta yega anto nan ta topa ku yen luga sera. Ki impreshon esei lo ta Ki pa impreshon pa esei ku lo e ta. isla. Pasobra esei ta manera nos a bisa durante e entrevista aki un di e prome kosnan ku nan ta sali enkontra ku ku ta Welcome Plaza. Welcome Plaza! Ku Bon bini ku by the Plaza! way no tin ni sikiera un bòrchi pa indiká ku e lugá yama asina ei òf ku e ta un plaza, un merkado pa souvenirs. No Tin tin rason. nada. Mi a yega di kòmbersá ku turista ku ta bisa mi ku for di halto, ora des ora ku nan yega ku e barko, anto nan ta wardando pa haya okey pa kuminsá sali. Nan bisa, ma kere ku ta warehouses e ta. Dus nan ta wak nos e bounan, dus nan Keriendo nan ku ta pensa ku ta esei. warehouses. Awor pa pa e e lokal ku no no ta no tabata of no ta ègt ful konsiente di di e situashon ku awor a skucha mi ta imaginá hopi di e detayenan. Boso ta haya un tiki di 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 kiko ta e palabra? Bo ta haya bo mes den e situashon ku tin lokalnan ku no ta komprondé e situashon i ku ta tuma boso na malu? Oh, sí, Sí? sigur ku sí, Ok. wak. Den mi kaso, mi ta ta, mi ophetivo tabata ta no solamente pa atendé ku turistanan krusero, pero tambe ofresé na nos hendenan lokal. Pasobra ta produktonan trahá na man, hopi apart, hopi diferente di lokual ku bo por haya eifonan. Mi ta hasi promocion pero mi ta haya reaccion di pero no tin luga pa parkeer, con ta dificil pa mi yega, unda Welcome Plaza ta? Anto en berdad no tin un luga pa parkeer, mescos cu otro areanan si tin. E caminda einanan a worde cera, mi por comprende pakico pasobra ora cu tin crucero en berdad ta bira hopi druk entre tur e taxi, tours, etcetera. Pero e ora mi ta bisa ban atrobe, ban papia i ban hasi akuerdonan di ku ora ku no tin barko, permití tur hende pasa einan i parker einanan pa nan por yega, nan tin fásil akseso na nos. Atrobe, esei ta djis un di hopi sugerensianan, propuestanan ku nos a trese dilanti i si nos a haya oido mi ta kere hopi Hopi solucion lo ta realidad awendia. Lamentablemente nos ta keda cu speransa di por haya e oido ey. Y ya, nos tin hopi idea. Nos a yigi duna ata hopi idea den conversacion cu bo tambe. Nos ta bisa, ok, por ta nos tur esnan cu ta den e area di downtown mester cera cabes, uni forsa y haci algo pa promociona. Nos ta pensa riba actividadnan cultural cu por trece no solamente no solamente mus duna un muestra di nos cultura ora cu tin barco, pero ora cu no tin barco hende local por bin y disfruta di dje y e turista stay over di area di Palm Beach tambe por bin y disfruta di dje y nan e ora mas hende ta haya sa cu tin un Welcome Plaza, cu tin un downtown, cu tin un tram, cu tin tur esey cu nan no sa di dje. E interesante ta cu bo ta menciona esey, ma e hopi interesante cu den conversacion cu algun di e comerciantenan y banda cu algun ta dispuesto pa pone fondo available pa pa crea e experiencia aki. Dus en bes di bay bati na porta di gobierno of bati na porta di ata, pero basicamente bo ta impulsando algo atrobe cu tin impacto riba economia, desaroyo social di e isla. Pero mas interesante cu ta tin comerciantenan dispuesto pa pone fondo pa haci algo asina cu ta conecta e areanan y ta conecta Welcome Plaza tambe pa crea mas fluho di hende y crea mas oportunidad y posibilidad cu bo por bende bo productonan. Pasobra uiteindelijk ta esey ta e intencion, no? Ta bunita pa papia di expone nos cosnan na tur hende, pero bo tin cu biba tambe. Bo tin bo gastonan pa paga fin di luna. Mi papiando di gasto, un di e cosnan cu a echt keda preocupa mi ta e dje cinco lunanan ey cu cu bo bo como como colectivo. Bo ta den incertidumbre ainda, pues, mi tin cu pagu'é, mi no tin cu pagu'é, no tabata, nos mester tabata cerá, no ta tin barco crucero, y ta Y diescinco ainda nos no a luna. recupera, no? Paso e siman Ainda aki cu, a. sorry, ainda? Dus ainda e turismo, industria di turismo crucero no a recupera. E stay over, e turismo en general, e yegadanan di turistanan na nos isla pa medio aereo, esey ta casi na e nivelnan pre-pandemia. Pero industria crucero ainda ta na 60% di locual e tabata pre-pandemia. Ke men, esey, tur esey ta cosnan cu mester tene cuenta cune ora cu bo sa ta bay tuma e decision di cu E forsa di pago sigur ta un y ya cifranan ami ta bisa semper cifranan tin diferente manera di wak nan no si bo ta bay papia di cantidad di bishitante crucero berdad nos ta nos por papia hopi cos positivo pasobra nos tin atrobe un allure of the seas ku na lugá di trese tres, 2500 òf 3000 pasahero manera mayoria di e otro barkonan, e ta trese 6000. 6000. Di mes bo kantidat di pasahero ta bai subi. Ku djis un par di bishita di Alior bo bo tin e kantidatnan grandi. Pero e ta bin kada dos siman. Si bo bai wak e calls, kuantu barko ta yegando Aruba, Nos ta leu di tin e kantidat ku nos tabata tin promé ku 2020. Un pregunta ku ta bin den mente awor aki, yegando na final di e programa. Den boso presentashon m'a mira ku, dus aparte di loke nos a mustra, m'a mira ku den e parti ku apa ta handle tambe tin komersiante. Cual bo sa ami ami no conoce den ok ma e perform hopi biaha riba Freewinds por ehempel pero mi nunca a echt pone hopi atencion riba esey dus mi ta ignorante p'e banda cu mi no sa kico tur tin paden. No ta existi e posibilidad cu no tin dos Welcome Plaza sino un? Dus por ehempel cu cu well ta bon pa tin competencia pero Mi mi haya un tiki straño cu parti paden tambe tin un tipo di welcome plaza, tin comerciante bendiendo. Sí. Esey semper tabata asina. E tereno di di waf di Oranjestad tin tres, no ta gera ta tres terminal. Ok. Paso tin barconan cu cu ta staciona depende di nan specificacionnan grandura nan nan por staciona aki nan por staciona aya anto tin en todo caso tres edificio den cada un di e edificionan aki tin localnan comercial cu tambe ta bende souvenirs segun mi nan ta bende liqueur otro productonan keshi. Tipo airport. Tipo airport corecto anto esey ta di hopi tempo caba di prome cu Welcome Plaza ta ta existi. Despues a bin e kiosknan aki pafó, ku atrobe nos a konosé nan na diferente punto pafó di e di e Pero e salida. produktonan ku ta wòrdu bendí ora ta diferente? No, e no Den ta e terminal diferente. tambe tin souvenirs, tambe Mi ta tin. kere e úniko diferensia lo por ta un marka spesífiko, por ehempel den kaso aki Aruba Aloe tin su stand òf su kiosk paden di e terminal. Ok. Pero den su mayoria ta mesun tipo di produkto ta wòrdu ofresí paden komo pafó. E ta afektá boso den boso benta? No, no, no necesariamente. E ta mescos cu nos tin local market, otro banda di caminda, nos tin Royal Plaza, un tiki mas pariba. Tur hende ta bende. Paso, danki Dios tin e demanda. Pero, ya, ya esey ta keda na maneho di apa. Mi sa cu apa ta interesa den, den tin e maneho di Welcome Plaza, nan a expresa esey. Minister Dangui Oduber tambe a expresa esey. Esei ta algu ku mi ta kere ya ta na nivel di Konseho di Minister si ta bai di akuerdo òf no. Anos ta interesá solamente den haña nos solushonnan, sea ta for di dip òf for di apa, nos ta wòrdu, pero solushon si nos ta nos kier mira. Awor ku bo bo tin e oportunidat ku nos tin viewers mirando i ku e lo bai pasa na Kanal 23, Kiko ta e mihó kos ku segun bo bo por bisa na tur esnan ku ta mirando? Ku ta, ku ta, mi ta imaginá lo tin diferente opinion, pero what's the best thing ku segun bo bo por laga atras komo message? Mi kier pa esnan ku ta responsabel, ku tin e posibilidatnan den nan man pa hasi algo, por fabor hinka seriedat den esaki, bo ta papiando di riba 30 famia, tata i mama di famia ku ta dependé di e negoshi aki, no ta un djis un entrada mas, ta nan úniko entrada den hopi di e kasonan. Pone boluntat. Pone e, malamente bisa, e seriedad y ban yega na solucion. Mi no ta kere cu gobierno tin cu haci tur cos pa e ciudadano. Absolutamente cu no. Nos a manifesta esey na DEP caba y na ministernan, e diferente ministernan cu nos mester a papia cune. Ami ta kere den traha hunto, sector publico y priva por traha hunto y yega na e solucionnan aki, pero nos tin cu sinta na mesa cu seriedad y cu boluntad y bisa: "Ok, awo si nos ta bay traha riba e aki." E boluntad ta duidelijk te di bo su banda. Mi ke desea bo hopi exito, boso tur como colectivo. Mi ta spera cu pronto por tin solucion pa e situacion aki nan. Hey, nice pa scucha cu APA ta interesa tambe pa, I don't know, por bay por pa maneha y kisas drecha e situacion pa boso cu ta pidiendo y pa asina hopi tempo. Y ta admirabel pa wak cu despues di asina hopi tempo toch boso ta sigui pusha y sigui purba. Mi por imagina cu no ta facil. Y ohala boso por di berdad yega na un solucion hopi pronto y cu boso por tin mas alivio y cu einan por bira placentero pa boso y mas placentero tambe pa esun cu ta bishita. Sigui pusha. Y Hopi pa, forsa. y, si, pa e comunidad di Aruba tambe. Ah, e lugar aki ta super bunita. Mi ta invita tur hende pa pasa e banda nan vooral ora cu tin barco, cu nos ta einan den ora nan di atardi, anochi. E lugar ta hopi bunita. Esnan cu ta jog e banda nan conoce caba. Bin, no asumi, por fabor, no asumi cu ta djis un sa di cierto nacionalidad so ta traha einan. No asumi cu ta cierto tipo di producto so tin einan. Bin y wak pa bo mes, conversa cu nos, wak kico cada un di nos tin pa ofrece, bo kere mi bo ta keda sorprendi. Esey riba e nota ey, berdad, mi tambe lo ke termina pa tur esnan cu ta mirando: bishita Welcome Plaza, bishita y conversa cu nan y tanto cu bo ta haciendo esey tambe, tuma e decision di cumpra algun di e productonan aki. Sobre bo ta yudando personanan cu tin nan negoshi y nan tambe ta purbando di sobrevivi y nan tambe ta parti di embahadornan cu ta duna Aruba e bon nomber ey. E prome caranan cu nan ta topa ora nan yega, e ultimo caranan cu nan ta topa ora cu nan ta bayendo. Y si nos por haci e situacion hopi mas placentero pa nan tur, mi ta kere nos tur tin cu mira den un solo direccion y purba haci esaki posibel. Elizabeth, hopi danki pa tabata tey awe den e programa. Atrobe exito, forsa y di berdad mi ta spera cu boso por yega na un solucion. Mi tambe kier yama bo hopi hopi danki pa e oportunidad aki. Danki pa tur locual bo ta haci na beneficio di cultura y di Aruba den su totalidad. Please no stop. Y ja, danki pa e atencion di tur esnan cu por a sigui nos y si esnan cu por por duna nos un man, lo ta hopi bon bini. Hopi great. Mi ke gradici bo pa tabata den sintonia awe. Danki nesnan cu ta manda mensahe, cu ta participando, cu tin opinion tambe cual mi ta haya great. Pero great pa mira si ta cu e interes ta pa apoya e comerciantenan aki. Y asina yuda nan bay dilanti tambe y atrobe, manera bisa Elizabeth, mi ta echt spera cu por tin un solucion pronto. Hopi danki pa boso sintonia. Nos ta topa dia 1 di augustus pa edicion number 100 di Na Cas cu Edjean. Tur cos bon. Pasa un bon nochi.